2000. Pemaneng. Biar ada temennya atuh. Timun. Labu. Bang. Bang. Lu romane dari planet mana sih? Set di planet Mars. Romane bentuknya begitu banget, Bang. Sumpek banget ngeliatnya ya. Lu romane kayak bareng-bareng lemari, Bang, pakai sumpah gitu. Ya pada letak. Ngomong-ngomong lu asal mana, Bang? Asal mana? Asal lo tahu aja. Iya. Bisa giring lawak ya. Ngomong-ngomong lu dagang udah lama, Bang? Hah? Udah lama dagang? Dagang lumayan lama udah. Ada 3 tahun. Ya, masalah dua periode lah. Buset, 2 periode. Lah kayak si Anu, Bang, yang pada gorong-gorong. Oh, iya. Mulyoko, Mulyoko. Mulyono. Ngomong-ngomong ya, terong romana warnanya ungu mulu, Bang, ya. Enggak gering kuning apa? Ini malah palsu, Bang. Oh, palsu. Iya. KW-nya berarti itu murahan kali ya. Iya. Ngomong-ngomong lu mah, gua denger-denger kemarin dapat undian lu, Bang, dari Singapura. Undian apa? Lah mana lu bagi menang undian lu bagi gua ngapa, Bang? Romannya bagi gua dikit gitu, bahasa 300 400 juta itu kasih gua. Iya, buat modal ngonten, bayar orang. Berapa modalnya? Gua kapan-kapan ikut jualan sayur ya? Nggak apa-apa ya? Ya, Bang. Itu ngapa tuh? Lu beli apa sih, Po, itu, Po? Romannya kerepot Ini amat. beli ikan asin. Oh, ikan asin. Utang ya, Om. Ya, Buset. ambil. Lah, ngutang boleh itu, Bang? Ya, boleh. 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 Lah iya itu ya enak banget itu dia. Lah ngutang boleh. Boleh. Lah ilah loh. Saya paling enak banget dah kalau belanja tukang sayur di rumah. Kita ngutang juga boleh dah. Boleh. Tukang sayur mah, oh Bang, belum pernah diajak konten sama saya, makanya ini ngatin kamera mulu, norak lagu-lagunya. Biasa tukang sayur dablok. Au, pok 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 pok.